Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihudahu ila yaumil qiyamah. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Telah berlalu bersama kita 12 hari dari bulan Ramadan, dan alhamdulillah kita memuji Allah Subhanahu wa taala atas hidayah, taufik dan pertolongannya, sehingga dengan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, dengan taufik dan hidayahnya, kita bisa menjalankan rutinitas ibadah dan amalan soleh kita sampai sekarang ini. Kalau bukan karena Allah Subhanahu wa taala yang menolong kita dan menjadikan kita mampu untuk salat, untuk berpuasa, untuk bersedekah, untuk memberi makan kepada orang yang berbuka puasa, dan lain-lain dari amalan-amalan kebaikan. Kalau bukan karena Allah, maka kita tidak akan pernah melakukan amalan-amalan tersebut. Maka harus kita sadari bahwasanya ketika kita diberi nikmat atau ketika kita bisa melakukan amalan ketaatan, maka itu adalah nikmat dan kebaikan yang Allah beri kepada kita, melebihi nikmat-nikmat dunia yang lain. Sebab nikmat beribadah, nikmat beramal soleh itu manfaatnya di dunia, di alam barzakh, dan di hari kiamat kelak. Dan tatkala Allah Subhanahu wa taala menolong kita untuk beribadah kepadanya, maka itu artinya Allah Subhanahu wa taala telah menolong dan membantu kita untuk melaksanakan maksud dari penciptaan kita di atas muka bumi ini, yaitu untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah saya cipta jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah hanya kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Di kesempatan yang singkat ini saya ingin mengingatkan tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi." Siapa yang memusuhi waliku, faqad adantuhu bil harb, maka sungguh saya telah umumkan peperangan terhadapnya. Yang memusuhi wali Allah, maka
Allah yang akan memerangi orang itu. Ini hadis menjelaskan akan keutamaan orang yang menjadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa arti wali? Dan kapan seseorang dikatakan sebagai wali Allah Subhanahu wa ta'ala? Sebagian orang menyangka bahwasanya wali itu adalah orang yang bisa melakukan perkara-perkara yang tidak biasa dilakukan oleh manusia, seperti bisa berjalan di atas air, bisa terbang di udara, atau hal-hal yang lainnya. Dan itu adalah sangkaan yang keliru, ya. Karena para sahabat Nabi SAW, mereka seluruhnya adalah wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi tidak semua dari mereka, atau bahkan ya hampir seluruhnya, tidak memiliki kekhususan yang mereka lakukan tidak bisa dilakukan oleh orang lain, ya. Seperti ya, terbang di udara atau bisa berjalan di atas air, ya. Maka mengukur siapa wali Allah Subhanahu wa ta'ala itu harus diukur sesuai dengan ukuran Allah Subhanahu wa ta'ala yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran, atau sesuai dengan ukuran yang disebutkan oleh Nabi SAW di dalam sabdanya. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan tentang ukuran kapan seseorang dikatakan sebagai wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ketahuilah sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak ada kekhawatiran atas mereka. Tidak perlu mereka khawatir. Walahum yahzanun, dan tidak pula mereka bersedih hati. Siapa mereka? Alladzina amanu, mereka adalah orang-orang yang beriman. Ini ukuran orang yang menjadi wali Allah, harus ada keimanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, wa kanu yattaqun, dan mereka adalah orang-orang yang senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keimanan dan takwa ketika disebut secara sendiri-sendiri, hanya disebut iman, maka sudah masuk takwa. Kalau disebut takwa, maka sudah pasti masuk keimanan, karena tidak mungkin orang bertakwa tapi dia tidak beriman. Tetapi ketika disebut secara berbarengan, bergandengan, maka keimanan itu kaitannya dengan amalan-amalan kebaikan yang dilakukan. Sementara ketakwaan itu terkait dengan perkara-perkara maksiat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dihindari. Sehingga orang yang dikatakan sebagai wali Allah, yaitu orang yang beriman, yaitu orang yang beramal soleh, melakukan amalan-amalan kebajikan, dan mereka bertakwa, yaitu meninggalkan perkara yang diharamkan dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini orang yang dikatakan sebagai wali Allah. Dia mengamalkan kebaikan, meninggalkan kejelekan, ya. Semakin hebat kebaikan yang dilakukan, semakin jauh dia dari perkara yang dilarang dan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia semakin ditinggikan, dicintai,
semakin tinggi derajat kewaliannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wali itu dari kata walayah, artinya al-mahabbah, cinta. Wali artinya orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala itu sangat banyak keutamaannya. Kalau Allah cinta, maka Allah pasti jaga. Allah akan beri kemudahan pada seluruh urusan-urusannya. Allah Subhanahu wa taala akan hindarkan dia dari hal-hal yang bisa menjerumuskan dia ke dalam siksaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang sudah menjadi wali Allah, maka ketika diberi nikmat, maka Allah akan menuntun dia untuk mensyukuri nikmat tersebut. Kalau diberi musibah, maka dia akan dituntun untuk bisa bersabar atas musibah tersebut. Dan kalau wali Allah itu terjatuh di dalam kesalahan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menuntun hamba tersebut untuk kembali bersegera bertobat dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga seluruh urusannya adalah kebaikan. Ketika diberi nikmat, syukur. Ketika diuji dengan musibah, dia sabar. Dan ketika terjatuh dalam kesalahan, dia bertobat dan beristighfar, sehingga apapun kondisinya dia selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Di dalam hadis itu dikatakan, kata Allah, siapa yang memusuhi waliku, maka saya umumkan peperangan terhadapnya. Kemudian Allah berfirman, wa ma taqarraba ilayya abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Tidaklah hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih saya cintai daripada perkara yang saya wajibkan kepadanya. Perhatikan, tidaklah hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih saya cintai daripada apa yang saya wajibkan kepadanya. Jadi hamba mendekatkan diri kepada Allah. Kenapa hamba ingin dekat kepada Allah? Karena dia cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia melihat banyaknya nikmat dan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala beri kepadanya. Ya. Makhluk itu diberi tabiat cinta kepada orang yang berbuat kepadanya. Dan tidak ada yang lebih baik kepada hambanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah yang paling baik kepada hambanya, maka hamba wajib mencintai Allah Subhanahu wa taala lebih dari apapun juga. Ya. Bukti cinta hamba kepada Allah yaitu dengan melakukan pendekatan diri kepada Allah. Dengan apa? Dengan amalan ketaatan. Amalan ketaatan ada dua, ada yang wajib dan ada yang sunnah. Yang wajib ada dua, yang wajib untuk dilakukan dan yang wajib untuk ditinggalkan, yaitu yang haram. Yang sunnah juga ada dua, sunnah untuk dilakukan dan sunnah untuk ditinggalkan, yaitu hal-hal yang makruh. Dari dua perkara ini, yang mana yang paling Allah cintai? Yang wajib atau yang sunnah? Kata Allah Subhanahu wa taala, tidaklah hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang lebih saya cintai melebihi perkara yang saya wajibkan kepadanya. Ya. Jadi yang wajib itu lebih utama daripada yang sunnah. Tapi bukan artinya kita remehkan yang sunnah, semuanya kita lakukan. Tetapi kita harus lebih antusias, lebih bersemangat untuk melakukan perkara-perkara yang Allah wajibkan kepada kita. Karena perkara yang wajib itu lebih banyak keutamaannya, dan kalau ditinggalkan berdosa. Yang sunnah juga memiliki banyak keutamaan, tetapi dia di bawah yang wajib, dan kalau ditinggalkan tidak berdosa. Ya. Tetapi semuanya yang sunnah
itu bukan untuk ditinggalkan, ya, tapi berusaha untuk dilakukan juga. Tetap yang wajib itu lebih didahulukan. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma taqarraba wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Setelah itu terus menerus hambaku mendekatkan diri kepadaku setelah yang wajib itu dengan melakukan hal-hal yang sunnah. Ya. Jadi ada hamba dia tidak sekedar hanya sholat 5 waktu secara berjamaah, tapi dia tambah dengan sholat-sholat sunnah. Misalnya ini terkait dengan sholat, puasa juga ada puasa sunnah, haji juga ada haji yang wajib, ada yang sunnah. Ya. Taib. Jadi ada hamba dia tidak mencukupkan diri hanya dengan yang wajib saja. Setelah sholat wajib dia tambah dengan hal-hal yang sunnah. Ada sholat duhanya, ada sholat malamnya dan lain sebagainya. Ya. Terus menerus hamba mendekatkan diri kepada Allah dengan cara ini sampai kata Allah hatta uhibbah, sampai saya mencintainya. Nah, kalau sudah dicintai oleh Allah berarti sudah jadi wali. Ya. Berarti untuk bisa menjadi wali Allah, lakukan yang wajib, tinggalkan hal yang haram. Lakukan hal-hal yang sunnah, tinggalkan hal yang makruh. Perhebat. Ya. Semakin hebat dalam perkara ini, maka akan semakin dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah sudah cinta, sudah jadi wali Allah, apa buahnya, apa hasilnya? Kata Allah, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Kalau saya telah mencintainya, maka saya adalah pendengarannya yang dia dengannya mendengar. Artinya pendengaran hamba itu akan dituntun. Dia akan diberi taufik hanya cinta mendengar hal-hal yang baik, tidak suka mendengar hal-hal yang jelek, tidak suka dengar maksiat. Dia cinta dengar ilmu, dia cinta dengar bacaan Al-Quran, dia cinta dengan nasihat-nasihat kebaikan, tidak suka ucapan-ucapan kotor, ucapan-ucapan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, dan saya adalah penglihatannya yang dengannya dia melihat. Artinya hamba ini akan dituntun penglihatannya. Dia hanya cinta melihat hal-hal yang baik, dia cinta melihat Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW. Dia hanya melihat hal-hal yang haram dan tidak dia gunakan nikmat penglihatan itu untuk hal-hal yang bisa merugikan dia dan menjerumuskan dia kepada siksaan Allah Subhanahu wa taala. Allah jaga itu. Ya. Kemudian wa yadahu allati yubtishu biha. Saya adalah tangannya yang dengannya dia menggenggam. Ya, Allah akan tuntun hambanya, dia tidak mengambil kecuali hal yang halal dan diizinkan di dalam syariat. Ya. Dia akan dihindari dari mengambil atau memegang hal-hal yang tidak dicintai dan tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saya, kata Allah, adalah rijlahul lati yamshi bihi, kakinya yang dengannya dia berjalan. Artinya Allah akan tuntun langkah hamba ini. Dia hanya cinta melangkah kepada hal-hal yang Allah dicintai dan Allah ridhoi. Cinta pergi ke majelis ilmu, cinta pergi ke masjid, dan dia dihindari dari berjalan kepada tempat-tempat yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula seluruh nikmat untuknya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir kata Allah, wala in sa'alani la'utiyannahu. Kalau dia minta kepadaku, maka saya pasti beri. Wala in ista'adzani la'u'idannahu. Kalau dia minta perlindungan, pasti saya akan lindungi dia. Ini keutamaan orang yang dicintai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan masih banyak sebenarnya ya keutamaan-keutamaan yang disebutkan baik dalam Al-Quran ataupun dalam hadis Nabi SAW terkait dengan wali Allah Subhanahu wa taala, orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun karena waktu yang membatasi kita, mudah-mudahan apa yang sedikit ini bisa memberikan motivasi untuk kita agar senantiasa bersungguh-sungguh untuk melakukan ketaatan dan beramal soleh, terkhusus di bulan suci Ramadan ini, yang mana amalan-amalan di bulan ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan hidayah dan kekuatan kepada kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan dan ketakwaan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghindarkan kita, menjauhkan kita dari perkara-perkara yang menghadapkan kita kepada murka dan siksa Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istawu istaqimu wa'tadilu sawu sufufakum. Lurus dan rapatkan safnya demi kesempurnaan salat tarawih kita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذا تولى سعى ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل
ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه إلا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا فما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا اختلفوا. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه إلا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه
متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. witir. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس. سبحان